Leq barokahnya acara pengajian kita pada sore hari ini, marilah kita sama-sama buka dengan melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian mari kita sama-sama membaca salatul mahdatain, namun sebelumnya kita awali dengan Fatihah. Fatihah. Qiraatul Fatihah li Sayyidina Muhammadin Sayyidil Anam wa li sa'iri ikhwanihi al-anbiya'i wal mursalin wa alihim wa ashabihim al-kirami ajma'in. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. صاحب الحزب مولانا بالمدارس والمساجد مؤسس نهضة الوطن الشيخ محمد زين الدين بن عبد المجيد الأفنان ولأصوله وفروعه ولمحبيه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. ولمؤسس دار الصالحين الشيخ محمد صالح أحمد ولأصوله وفروعه ولمحبيه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. لجميع العلماء العاملين والأولياء العارفين ولوالدينا ولمشايخنا وللنهضيين والنهضيات ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من المشارق الأرض إلى مغاربها. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نسأل الله تعالى العفو والعافية والاستقامة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي، يا قيوم، لا إله إلا أنت. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لا نفهم وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. حمد الحامدين، حمد الشاكرين، حمد الراضين، حمد المستغفرين بالأسحار، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Yang tiang hormati seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, para asatiz, ustazat, pimpinan pondok pesantren, para pembina, seluruh dewan guru, para santri, singkatnya kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukru lillah. Pada sore hari ini kita dapat melaksanakan tugas kita, kewajiban kita semua, yaitu menuntut ilmu. Kita berusaha untuk dapat meningkatkan amal ibadah kita. Teq temauq ningatang amal ibadah te lewat pengajian-pengajian, majelis-majelis ilmu. Mudah-mudahan semua ini adalah bagian daripada amal ibadah kita yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kesehatan kepada kita semua, panjang umur, sehat walafiat fi taatillah. Dan mudah-mudahan madrasah kita maju terus. Dan mudah-mudahan anak jarinte jari anak siq saleh dan salehah. Dan mudah-mudahan ite panjang umur, sehat walafiat, dapat rezeki yang halal berlimpah ruah. Dan mudah-mudahan semuanya diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Puji dan syukur kita sampaikan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpah karunia-Nya sehingga mauq ite bedait mampuq dalam pengajian niki. Mudah-mudahan redha Allah bersama kita. Amin ya Rabbal Alamin. Selawat dan salam kita haturkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi. Semoga dengan selawat yang kita baca, pada saatnya nanti kita mendapat syafaat dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah sekalian, seluruh jemaah pengajian yang dimuliakan Allah. Lanjutan pengajian kita mangkin, kita masuk dalam pembahasan kitab, Kitabut Taharati. Di dalam kitab Taharah niki ada beberapa hal yang perlu kita perhatikan kaitan dengan amaliyah kita setiap hari. Bilang jelo niki ite berhubungan dengan air. Ndeq tetao ndeq naraq aiq. Nggih. Mbe-mbe taoq teidup, ndeq tetao ndeq naraq aiq niki. Nah, oleh karena itu, ulama membuatkan kita kitab untuk sebagai satu standar ibadah, baik dalam hal taharah. Taharah niki artine bersuci. Alat untuk bersuci bisa dengan air, bisa dengan batu. Ini untuk menghilangkan najis. Sedangkan untuk menghilangkan hadas, bisa dengan air, bisa dengan debu. Nah, alat bersuci araq due. Si pertama aiq, si kedua batu. Mun ndeq naraq aiq, batu tekadu. Atau araq keduene, bau tekanggo, tekadu keduene endah. Nah, itu alat untuk menghilangkan najis yang kelihatan. Kemudian, alat untuk menghilangkan hadas dua juga. Air dengan debu. Air namanya berwudu atau mandi. Debu namanya tayamum. Tayamum untuk wudu pade mangkun tayamum untuk mandi. Hanya yang membedakan adalah niat. Belagu leq ite niki sang sulit tetayamum. Sengaq aiq lueq. Ya, aiq lueq. Atau sakit ite. Ndeqne bau kenai. Laguq abot. Nah, ini abot bau rung tetayamum. Sengaq ite lueq mun tesakit, lagi ke tetayamum. Sakit otak te malas ite. Kan ndeq sembahyang, papuq, otakku nike belek idapne. Sakit otak doang, wah, ngencup ite. Malas ite, araq idap-idap telemah ibadah. Nah, oleh karena itu, para jamaah sekalian, mangkin tiang akan jelasan tentang air. المياه التي يجوز بها التطهير سبع مياه. المياه التي يجوز بها التطهير سبع مياه. Air yang boleh dipakai untuk bersuci ada tujuh macam air. Nah, niki wah biase. Wah taoq tedoang niki. Laguq sang bareh araq hal-hal siq raguang de leq dalamne. Cara ke, kondisi aiq no ke. Nah, itu harus kita pahami. Harus kita cari. Nah, lamun aiq ngene ngumbe akun te, mun aiq leq bak kodeq, mun temandi wajib mbe akun te. Nah, mun ndeq de taoq cara, ye seketohan bareh. Mun de taoq betulaq bae beketohan. Nah, au badaq bite, au ngeno. Jadi badaq bite ante ndeq tulaq beketo. Ngeno. Laguq wah lueqan taoq. Nah, si ndeq taoq no beketohan. Nah, jarine aiq siq kanggo tekadu bersuci sino araq pituq. Ini wah biase tedengar ni. Yang pertama, ماء السماء, yaitu air langit. Aiq siq teriq lekan langit. Aiq ape ye? Ya, ujan. Nah. Aiq teriq lekan langit atau lekan penirisan? Ape base ite? Penirisan. Lekan langit ape lekan penirisan? Lekan langit. Ya, lekan langit, lekan atas. Bahasa kitab ماء السماء. Nah, aiq ujan niki kanggo tekadu selapuqne kan. Uduq kanggo, istinja kanggo, mandi wajib kanggo. Oh. Misal ujan beleq. Nah. Senina semama, ujan beleq kan? Biase ujan beleq nyat ya. Nah, no. Puru-puruang ne leq bale misalne. Ujan beleq terus. Nyaru-nyaruang, "Ku mandi ujan." Padahal ye mandi wajib, ino. Senina semama mandi. Yo kende mandi, ya kedung ne ujan. Nah. Padahal ye mandi wajib. Kanggo. Boleh. Ya, di penirisan kanggo. Cuman hati-hati. Nah, araq hati-hatine. Embe hati-hatine, lamun ujan pertama, ya, ujan pertama atau ujan yang baru turun. Nah, terutama kalau musim hujan, ujan yang pertama deras, biasa kotor airnya. Kotor. Kotor siq napi? Tain begang leq atas, tain meo, ape endah? Tain manuk, tain dare. Ah, kenalah leq atas nah. Itu. Nah, itu makanya nanti lamun araq dengan jelasang, ndeq tekanggo mandi leq ujan pertama leq bawaq penirisan. Ye kenene. Khawatir jangan-jangan araq bareh leq itu kotoran-kotoran sino. Nah, laguq lamun wah suwe ujan jaq, kira-kira bersih, ya udah mandi aja. Apalagi hujan sudah musimnya berkali-hari kan ujan. No, ndak araq masalah. Nah, jarine aiq ujan niki kanggo tekadu napi jaq. Apakah beristinja, tebebesoq, atau menghilangkan hadas, udu atau mandi? Boleh dipakai karena airnya bersih. Itu suci, mensucikan, air mutlak, nggih. Aiq suci mensucikan. Nah, ite laeq sang leq ite masih gubuk-gubuk kodeq misalne, siq tinggal leq kebonne, leq bangkatne. Araq zaman laeq kan aiq kurang. Bong kade enten dih. Bong ino separo toloq teleq lulun punti, pinaq te alaq. Nah, aja mule teleq kebon ngono carane, teleq rau biasa ngono. Nah, leq bawaq penirisan toloq tampel. Tadong te aiq jok anu no, napi aran? Jok bong sino. Nah, ndak apa-apa, silakan. Karena air hujan itu air bersih gitu. Boleh dipakai untuk apa-apa. Baik menghilangkan najis maupun menghilangkan hadas. Nah, araq kejadian leq biasa leq dengan bebale leq kebon, leq rau, leq bangket. Terutama leq kebon-kebon siq araq lulun punti. Nah, ini. Laeq separo aiq kurang. Ndeq mele meneq petane anu no. Pernah ampel kodeq. Kenoqne leq lulun punti. Sugul aiqne. Peta gerenggeng atau apa ngeno. Nah, laeq-laeq no. Kanggo atau ndeq tekadu ino? Aiq sugul leq lulun punti. Nah. Aiq ujan atau aiq lulun punti ino? Nah. Itu air hujan, aiq ujan ino laguq tame leq lulun, leq selaq-selaq apa aran basan tenu? Kedebong nah, leq selaq-selaq kedebong nah ino. Yang mun tekenoq ya sugul aiq. Nah, kalau ini air hujan yang nampung di sana, kanggo tekadu ya. Laguq lamun aiq lulun punti ya, ndeq kanggo. Kena aiq lulun punti. Nah, nengka tepikir, masa ngeno lueq aiq lulun punti ndeq nyocok kan? Dan dia mungkin ya, gatal. Ada genit-genitne sekediq misalnya, nah itu ndeq tekanggo. Tapi yang ternyata siq araq leq lulun punti sino, aiq ujan laguq ye nampung leq itu. Nah, inilah cara Allah mempermudah kita jemaah sekalian. Iya laeq-laeq ngeno. Nah, laguq nengka sai kan mele ngeno leq lulun punti aiq lueq. Ndeq tekawa, mangkin ndeq tekawa. Ngeno. Nah, zaman laeq kodeq pancoran bong sino. No, kodeqan siq ini. Kodeqan siq ini. Kodeq, iya. Apa ngentaq ye pelit lalo, epen bale sini. Tuh. Ndeq ne pelit dengan memang ie paling bagus sino. Ndeq ne bagus beleq-beleq pancoran tekadu, mun teudu. Kodeq-kodeq. No. Ndeq. Ite siq lueq aiq nengka, ya Allah. Rrrr, ngono doang. Nah, terlalu besar memakai air hukumnya makruh. No, nggih. Nah, ini kodeq-kodeq ni bagus ini. Nah, mamiq tuan yang sudah ke Mekah. Di Madinah kita lihat itu. Kodeq aiq ni. Pelit ke dengan Madinah ndeq. Memang iya. Tuh. Ante ndaq mubazir lalo. Ite je Allahu Akbar mundiq ngono doang. Nah, ini kurang bagus. Nah, harus secukupnya kita memakai air niki. Nah, itu yang pertama para jemaah sekalian, ma'us sama. Air yang turun dari langit atau air hujan. Nah, laun lamun di kitab lain disebutnya ma'ul matar. Ya, sama, air hujan. Nah, niki kanggo tengadu ye. Nah, mbe bagusan tekadu air langsung lekan langit barang lekan penirisan. Nah, oke. Ya, bagusan doang siq lekan langit sino. Ndeq naraq anu bersih kan? Itu. Yang penirisan ndeq tetaos araq apa-apa di atas nah. Itu. Nah, inilah kemudahan-kemudahan tesadeq ite siq Deside Allah Ta'ala. Anteq temolah. Sang dengan leq gawah ke taoq te, sang leq rau ke, atau leq taoq siq ndeq naraq aiq niki. Nah, ketika hujan terjadi, air hujan bisa kita tampung dia untuk persiapan kita. Apakah itu untuk menghilangkan najis atau untuk menghilangkan hadas gitu. Nah, kemudian berikutnya wa ma'ul bahri, air laut. Air laut. Air laut suci mensucikan. Wah de mandi leq laut? Wah de mene? No, wah. Mun mandi leq laut, mun araq kancen dekete, mun anget-anget, idapne ya meneq batur to ino. Iya. Tuh. Nah, air laut ngumbe-ngumbe keadaanne bersih dia. Maknane boleh kita pakai untuk wudu, boleh untuk mandi, boleh untuk istinja. Ngono. Sambil meneq, sambil besiang, wah. Anu. Ya, apalagi dengan nine mun kita aiq je. Pada nine mame, anu. Nah, air laut ini suci, mensucikan. Araq kelebihan leq laut sekediq. Napi kelebihanne? Lamun araq bangke leq laut, bangkenya boleh dimakan. Laguq ndaq bangke manuk jauq de. Manuk mate leq bale jauq de jok laut. No, ye mate leq laut nih, kene kanggo. No, ndeq. Atau sampi, eler lengkuku. Ngatih leq itu. Peres tatih leq laut, no, tebait ye. Ndeq nie kene. Jarine semua yang hidup di laut, nah, ingat, yang hidup di laut semata-mata. Ndaq ke turun taek ya. Mun sekadar taek sekediq ndeq rani suwe, lalu mapuk, itu ndak apa-apa. Laguq lamun idup leq dua tempat, bet ndeq kanggo. Jadi semua si idup leq laut niki, mun mate, halal dimakan bangkainya. No. Ya. Ma'uhu tahirun wa hillu maitatuh, katanya. Jadinya airnya boleh diminum, boleh diapakan silahkan, dan bangkainya boleh dimakan. Misal, lalu side jok laut mbe paling rapat ite? Telindung. Oh, Telindung. Oh, Telindung. Iya. Lah, apa nah? Deket anu no kan? Deket Korleku, lihat enggak? Keras ombaknya itu leq Telindung. Girang terlalu berendam lae. Betalap ite leq Telindung no. No, obat ngene dengan lae. No, tiang leq keluarga leq Korleku soalnya. No, jadi mandi telah itu. No. Nah, jarine lalu jok laut, araq ikan misalnya, empaq beleq mate, kan? Mungkin beleq musala ini misalnya. Nah, bait, bait, sekediq-kediq bait, oh, kanggo. Pokok semua macam yang hidup di laut saja, bangkainya boleh dimakan. Apapun namanya. Yang hidup di laut saja. Ular laut, ya, temek-temesang bae. Goreng, ya, Pak. Buaya laut, makan juga. Nah, lamun buaya mbe toq idup? Ah, lamun dua jendaha, oke. Nah, ini yang hidup di laut saja, gitu. Anjing laut. Nah, anjing laut nih. Bahasa apa? Basong laut. Nah. Ya makan juga. Loh, jijik. Ah, lain urusannya mampu. Kalau mau jijik, bedendeq tekakan dia. Oh, ngandung racun. Tidak boleh. Jadi, sesuatu yang tidak ada mudaratnya, tidak menjijikkan, kalau dia di laut, antam saja. Ya, ditetawa sang lalu side jok itu kan. Leh, empaq mate ini, beleq-beleq ini. Goreng bae jauq ulih. Nah, kenapa? Itulah satu kelebihan, satu kemudahan dibuat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laut itu airnya suci dan bangkainya kalau mati halal dimakan dia. Ngono. Laguq ndaraq girang mancing leq laut ite. Jauq laloq ruan ndih. Mancing leq darat bae wah. Nggih, ngono tu mancing leq darat bae. Nggih. Si bajang-bajang pancing dedare bae. Ha, ngono molah kan? Ya, mancing leq kolam wah jelas. Lamun leq laut agak susah temauq, sengaq beleq toq temancing. Ya, beleq toq temancing susah mauq, harus impan ne beleq. Mun temancing leq telaga-telaga ite kan molah, becat ite mauq, kena sekediq taoqne, ngono. Ya. Nah, jarine yang kedua, wa ma'ul bahri. Ya, air laut itu suci, boleh dipakai untuk menghilangkan najis, boleh pakai untuk menghilangkan hadas. Semua air yang boleh dipakai untuk berwudu, boleh dipakai untuk mandi, atau boleh dipakai untuk menghilangkan hadas atau najis, boleh diminum. Nah, kanggo tinem ya. Nah, di air laut nginem bae. Ya. Muntem-muntem mele nginem wah. Ya. Atau leq air telaga. Telaga, nah ini araq telaga kan? Nah, telaga. Biasa laeq leq Bangkat araq telaga, atau leq santren-santren araq telaga itu. Air no beleq, bangkun ini misalnya. Pire dalem ni, telaga ini? Di bega araq semeter. Ya, ini lebih beleq lalu beleq air. Wah. Nah, misalnya biasa laeq araq telaga leq santren, leq musola-musola kan biasa laeq leq masjid anda. Air ini lekan kuku, separuh tae. Nah, musim hujan atau musim biasa, kotoran batur tetama itu endah. Araq itu ngompal-ngompal. Nah, kanggo tekadu ye, mun araq keneq segeni. Apa bahasa ente? Hah? Suar. Ah, keno-keno as kedi. Nih, sai pin kotoran ini keno. Kanggo tekadu ini. Mun temele nginem ya kanggo endah. Mun temele lagu. Iya, mun daraq air lain nginem wah. Lagu nukan di tekawe ngeno. Air lueq, air bersih. Laeq ne sai si toaq-toaqan, si sekolah leq Pancor laeq. Si wah mondok leq Bermi. Araq aran Tiga Serangke itu. Sering kotoran batur tel di dalam no. Temandi itu kena tes ya. Mandi itu lah, mupuq pepe. Nah, boleh. Kenapa? Karena airnya besar. Nanti akan ada penjelasannya mana nama air besar. Nggih. Nah, jarina air laut sino suci, mensucikan. Nah, jadi ndeq tulak susah leq laut, nginem, mandi, apa wudu itu. Nah, itu boleh-boleh saja. Nggih. Nah, kemudian berikutnya yang ketiga, wa ma'un nahri, air sungai. Sungai kukuq. Nah, air kukuq eno, mbe mele tawah eno. Di mana keruh-keruh air kukuq kanggo tekadu ya. Kanggo. Air kukuq eno keruh. Ini musim banjir kan, belabur. Belabur besete. Ha, nah, bau temandi pepali itu. Ya lakukan keruh lalu. Nah, di mana keruh air sungai aja kanggo doang. Karena airnya besar dan memang itulah bentuk airnya. Nggih, air sungai, sungai. Nah, lagu nengke jarang dengan mandi di kukuq nih. Ini leq kukuq bawah itu araq airnya. Sengaq nengke ndeq tekawe ngeno, sengaq aiq no leq balen te. Mun laeq dengan jauh aning temandi. Lekan laeq lueq aiq leq ite ke Pak Putuan? Leq ite lekan laeq lueq aiq. Oh, leq lekan laeq. Oh, ngono. Berarti ndeq wah si sulit aiq kan te. Dengan-dengan laeq separo jauh aning bait aiq sekilo 2 kilo. Nggih. Araq leq wilayah tiang tu leq kebon, leq gawah. Lebih sekilo aning bait aiq. Separo malem, malem bait aiq. No. Ya pun susahan dengan itu mandi wajib malem-malem. Sai siq mele juluan ya lalu bait aiq. Ya. Ndeq araq rani betejak juluan. Sai-sai juluan betejak ya bait aiq ngene. Nah, alhamdulillah mangkin syukur ite jemaah sekalian. Aiq leq julun balente, bahkan leq dalem balente sendiri, ndeq dulaq sugul. Laguq masih doang ite abot. Ya kan? Apa? Ngase ide tengaq kelam, kan? Ngase jam 3, jam 4, ngase meneq doang. Tindoq mampu. Abot ite wudu. Abot ite solat dua rakaat, abot ite. Padahal aiq leq dalem balente. Nah, silaq. Nggih. Kedung mudaq mangkin molah leq ite, aiq leq balente, silaq. Terajin-rajin wudu. Terajin-rajin ibadah. Mun zaman laeq susah ite, terlalu jauh tempat mengambil air, nggih. Wa ma'un nahri. Nah, ini air sungai, air kukuq basente niki. Nah, kemudian berikutnya wa ma'ul bi'ri, air sumur. Araq sumur leq wilayah ite? Sumur. Ndeq araq, nggih. Kurang. Aiq jaraq. Mun wilayah tiang ndeq araq aiq sumur. Sudah digali sampai 50 meter ndeq araq aiq. 50 meter, 60, 70 ndeq araq aiq. Mula ndeq araq leq bawaqne. Laguq mualan lueq. Nah, ngono, nggih. Nah, jadi air sumur itu air yang suci, mensucikan, jemaah sekalian. Kemudian berikutnya, wa maul aini. Nah, air mata air. Nah, ini sudah biasa, nggih. Air mata air, air mata air. Bukan air mata, nggih. Bukan air mata niki, air mata air. Mualan basante. Nah, aiq mualan sino kanggo tekadu untuk apa-apa. Kanggo, kanggo tekadu. Untuk mandi ke, untuk apa ke, selapuqne, karena dia air suci, mensucikan. Itu maul aini. Kemudian maus salji. Air es. Nah, air es. Biasa leq daerah-daerah kutub niki. Air es. Laguq air es sino ndeq gede mandi, de, misal gede wudu, de keneq-keneq es no leq, ndeq ngono. Cairkan dulu. Tuh. Misal daerah kutub, misal mele de mandi, ndeq juluq beguling-guling leq es sino, ndeq. Cairkan dulu, baru dia bisa. Ngono. Ndeq de kanggo mandi ngosap-ngosap diriq de. Nggak boleh itu, ya. Karena kalau mandi, airnya harus mengalir, gitu. Ini di daerah-daerah yang, apa namanya, tempatnya daerah-daerah kutub yang banyak salju, gitu, nggih. Nah, kemudian yang terakhir, maul barad. Nah, maul barad niki air embun. Air embun, nggih. Apa bahasa ite? Bor, nah, nih. Kelemaq-lemaq. Kelemaq-lemaq nih, leq rumput-rumput niki, kan ada air biasa. Nah, air itu air suci itu. Tuh. Lamun tebau ngumpulang ie, kumpulang laguq. Atau sang mele de ngudu, bisa. Keneq ie. Harus bait juluq laguq. Misal side gen mandi, ndaq ke beguling leq ini. Beguling ngeno. Ndeq ngeno. Kumpulkan dulu, satukan dia, baru dia bisa dipakai. Nah, ini macam-macam air yang boleh dipakai untuk beribadah. Najis artinya sejelas gitaq te. Itu menghilangkan najis, nggih. Wah buang air kecil, nah, hilangkan dia. Sudah membuang air besar, hilangkan dia pakai air. Nah, seneng mengandung hadas besar, ye sing ndeq ne kanggo. Nggih. Nengke side ngandung hadas besar, ndeq demen mandi wajib, ndeq ngaser-ngaser. Iya, ndeq ngindeng doang ngaser, ndeq demen mandi wajib. Ya ndak boleh itu. Nah, ndak boleh. Karena orang yang mengandung hadas besar tidak boleh membaca Al-Quran, gitu. Nah, jarine niki macam-macam air, air mutlak yang boleh dipakai baik untuk menghilangkan najis atau untuk menghilangkan hadas niki. Nah, tinggal ngumbe cara ente mangkin memakai air dengan baik, para jemaah sekalian, nggih. Nah, silakan sebelum kita lanjut ada pertanyaan. Sampun setengah jam niki. Ada pertanyaan, silakan. Ya, ibu-ibu, kalau ada pertanyaan silakan. Ate nebilu. Silakan. Ada pertanyaan? Ini ada kertas. Ya, apa pertanyaannya? Tentang mandi junub. Ah, mandi junub, ngumbe. Dari mana memulai pembasuhan anggota badan? Ya. Saya pernah dengar kita berwudu dulu baru kita mandi. Ya. Enggak nah. Oke. Tentang mandi wujub. Mandi wujub. Mandi junub, mandi wajib kah ngente? Ya, araq junub, ngeno. Ya, araq si wah selesai men, kan? Anu, araq si nipas selesai. Nah, mandi junub. Nah, mbe lekan de mulai? Mbe-mbe lekan de mulai, pokokne anggota badan. Bau mulai lekan ime. Harus wudu julu. Ya. Ini ada disinggung, ada dua hal pertanyaannya. Yang pertama, dari mana kita mulai kalau mandi wajib? Yang kedua, kada uduk dulu. Nah, uduk yang ada pada mandi wajib itu sunat. Nah, kenapa? Ngumbe yang pesuruh ite uduk julu? Oh, anteq ndaq ne kaget awak te. Kalau kita nyebur sini, pergi de mandi subuh, nyet marapa. Nah, normalkan kondisi badan. Nah, lihat uduk. Normal ketika kita mandi. Anteq ndaq ne kaget awak te. Nah, tret. Ya, tangan, semua selesai. Baru kita niat nanti mandi. Nah, kapan kita berniat ketika mandi? Mana yang dulu kita basuh? Mbe-mbe pokoknya anggota badan. Ingat, tempat berniat ketika mandi, ketika salah satu anggota badan kena di air. Harus naraq kena anggota awak dene leq aiq, tao berniat. Nggih, apakah naen te? Apakah iman te? Atau apa aja silaq. Nah, terus disuruh kita cuci yang kanan dulu, adeng-adeng sekediq. Apalagi sudah mandi leq balen, leq bak. Hati-hati. Bak aiq no kode. Ndaq ki sembarangan. Bau ke dua kulah isi bak de. Nah. Kalau kurang dua kulah nanti ngumbe. Terpercik aiq side kadu jok itu, mustakmal jarine. Mun mustakmal, air itu tidak boleh dipakai untuk mandi. Nah, ini harus hati-hati nih, leq bale. Hati-hati sekali memakai air itu. Mandi wajib. Jangan-jangan nanti terpercik air, kembali aiq jok bak sino, bak ino kurang lekan dua kulah, maka air itu tidak boleh dipakai lagi. Otomatis mandinya tidak sah nanti. Kalau mandi tidak sah, ngumbe solatne? Mandi ne sah, sesolatne. Kenapa? Karena mandi tidak sah. Nah, ini terutama ibu-ibu kalau mandi, si lueq kete basuh kan, ya Allah, rambutnya panjang, rambutnya semeter setengah. Nah, si bagus rambutnya kan. Semua wajib basah. Tuh. Hati-hati di bawah kuku. Kuku ime, kuku nae, mun ndeq ne basah ino ndeq ne sah mandine. Ya, wah kita periksa ya. Nah, wah, alhamdulillah. Apalagi kita jadi petani. Allahu Akbar. Tanaq bangkat beta mulai bau kuku naen te. Ampuq tewudu. Lamun ndeq ne bau tame leq dalem aiq, aiq leq bawaq kuku naen te ino, ndeq ne sah wudu te. Ndeq ne sah mandi tamun te mandi. Ke ngumbe gen nasib lekan solat te. Nah, berarti solat kita bisa saja menjadi tidak sah. Jadi kita ulang jawaban tadi. Wudu yang ada di awal orang mandi wajib itu hukumnya sunat. Kemudian yang kedua pertanyaannya, bagaimana yang harus dibasahi duluan? Mana-mana di antara anggota badan itu yang penting ada kena air. Ye tao te berniat. Nah, nggih, beda dengan wudu. Lamun wudu mbe tao te berniat? Inda awwal ghaslin minal wajhi. Pertama kali membasuh muka. Nah, lamun mandi ja bebas. Nae ki, ime ki, kepala ki, nah gitu. Itu boleh-boleh saja. Itu perbedaan dalam mandi dengan wudu. Nih, sila, ada berikutnya? Kita live streaming supaya masuk ke dalam keluar ya. Oh ya. Ini ada satu pertanyaan, apakah ada anjuran sujud syukur? Sujud syukur kalau ada, bolehkah dikerjakan setelah sholat wajib? Ya. Apakah ada namanya sujud syukur? Ya, ada. Iya, bolehkah dikerjakan setelah sholat wajib? Ya boleh, silakan. Ya, boleh sujud syukur. Tesujud, tesyukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tembaca tasbih, syukur. Oke. Ini sebenarnya sebagai tanda kesyukuran te. Sujud, alhamdulillah. Sang araq wah desaksiang leq masyarakat te. Araq leq sopoq masyarakat, nggih. Selesai salat, doa, alhamdulillah. Sujud ya. Selesai sudah. Nah, ini namanya sujud syukur. Syukur nasihat, syukur bau ya salat, syukur selesai salatne, syukur araq hasil panenne, ngono. Laguq ndeq bau siq syukur sujud doang. Syukur lueq hasil panen tiang. Sadeq ke dengan endah, ndaq sujud syukur doang, wah naq panen, wah ku syukur leq Deside Allah, sujud aku beru. Oh, lamun benda mauq te, harta mauq te, tanda syukur te bagi-bagi ya. Ndeq cukup siq baca alhamdulillah doang. Alhamdulillah. Hasil aku neke syukur leq Deside Allah. Ku sujud julu. Wah tebaca alhamdulillah. Kan pujian nino. Terus syukur. Laguq masih kurang. Apa kurangne? Ndeq deman kesyukuran lewat harta. Side bagi-bagi nombe. Nah, ini kesyukuran tidak mesti alhamdulillah doang. Ndeq mesti side sujud syukur doang. Tapi kalau bentuknya harta, bagi-bagi. Kalau dia sudah sampai zakat, zakatkan. Oh, sehat ite, alhamdulillah, ngaji side. Ini tanda kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kesehatan te, atas umur te, atas kesempatan siq araq leq ite pada niki, jemaah sekalian. Syukur araq pengajian. Araq aning telekaq. Ida tokol ngene, ya Allah, mengakhiri hari di sore ini kita ibadah. Seandainya tecabut nyawan te siq Deside Allah, mati dalam ibadah, ngumbe gen nikmat te, jemaah sekalian. Nggih, sekali sebulan tokol. Sekali sebulan kan? Laguq ndeq tao sujud syukur mudah mati aja. Ndeq tao. Nah, ini syukur, jemaah sekalian. Bau tekumpul ngene, bau tedatang, bedait, silaturahmi, tejaq keluarga, anak jari te, ibadah yang sangat luar biasa. Timaq-timaq sekali sebulan. Ndak sekali setahun lalu, sekali sebulan. Coba. Ada pira jam dengan ngaji nengke ini? Ya, paling pasti sejam. Nu, wah pira jam one, wah te jok bangkat, wah pira jam, wah lalo jok peken, wah pira jam te istirahat, tengedeng araq sejam sekali sebulan, masa ndeq ne bau? Anteq tejari dengan syakiran li an'umillah. Dengan siq tao bersyukur jok nikmat Allah siq wah sadiqne ite. Sehingga Nabi bebase, "Syukrul mun'imi wajibun." Bersyukur terhadap nikmat Allah itu wajib. Wajib itu. Gena ketoan ide jemaah di akhirat. Mbe taoq de kadu umur de. Dah. Pira kali de ngaji? Ngitung-ngitung araq lima kali selama ku idup. Innalillah, coba. Selama idup araq lima kali ngaji. Apa de gaweq te? Nah, laguq alhamdulillah niki. Nggih, sekali sebulan ngaji side, mudah-mudahan mewakili yang 30 hari. Sang ndeq tebauq makon batur bilang minggu, Pak, sekali sebulan. Laguq ngaji ite, anteq araq peringatan-peringatan leq diriq ite. Nggih. Nah, jadinya kesimpulannya, jawabannya ada sujud syukur, nggih. Itu ya dikerjakan kapan saja bisa. Nggih. Itu menandakan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Araq peketonan mampu? Nggih, sila. Keterangan si beru, lamun Pak, bangke lauk, nggih. Kaken. Mangkin pertanyaan, lamun bangke leq sungai. Nggih. Nah, bangke leq sungai ngumbe. Nah, araq dalil niki. Empaq, empaq basan te ki. Ikan nggih. Bas ite empaq, empaq basan te. Pokokne siq idup leq empaq no ja, ya, Ada dua macam bangke yang boleh dimakan. Nah, besi dua, ikan dan belalang. No. Jawaban jari ngumbe, kanggo tekakan empaq si mati leq sungai, kanggo makan dia. Dua macam bangke yang boleh dimakan, ya, pertama adalah ikan, empaq sino, si kedua belalang. Belalang ti mana mati goreng, baya niki. Nah, jadi kanggo, nggih, kan? Kanggo. Untuk mancing leq kukuk no, mati ya. Tama leq bosang kan? Digoreng datang balik, goreng tes ya. Nah, gitu. Ya. Araq dengan goreng hidup-hidup endah ngecer mati leq dalam leq sigon. Alur bae. Ndeq ngumbe. Nggih. Nah, ngono. Jadi kanggo nggih. Ya, yang di sungai, ikan-ikan yang di sungai, ti makna mati. Kanggo kakan biar niki boleh. Itu salah satu kemudahan-kemudahan yang diberikan kita oleh ajaran agama kita. Nggih. Sila, masih ada pertanyaan? Ah, nggih. Aiq si kurang lengan dua kulah kita gunakan ndak sah, Pak. Ya. Tapi kalau pakai anu, keran, Ya. Selang, apa? Selang, ya. Ya. Air yang kurang dari dua kulah, air ada dua macam dari segi ukuran. Air yang sedikit, air yang banyak. Nah, air yang sedikit kurang dari dua kulah. Air yang banyak dua kulah lebih. Nah, permasalahan mangkin aiq si kurang dua kulah. Kanggo tekadu atau ndeq? Kanggo. Mau pakai selang boleh, mau pakai cebok boleh, apapun boleh, tapi hati-hati memakainya. Misal, niki bak leq julun te. Bak niki, ini bak mandi nggih. Ukuran kira-kira ini pira? Ni 30 senti, kan? Ni 70. Nah, ukuran air dua kulah itu 60 sentimeter merapat. Panjang 60 senti, lebar 60 senti, dalamnya 60 senti, ini dua kulah. Nah, anu. Laguq ini kurang isine. Ai ini, kan ini kurang dari dua kulah. Bisa dianggap kurang aja, kan? Nah, kamu tekadu ngumbe kanggo tekadu ya, laguq lamun tekadu cebok ya. Jauhan sekediq, mun uduq misalnya. Kenapa masalahnya? Misal de uduq ngadu cebok ngene, terus pas de basuq muka, terpercik jok aiq niki mampuq, aiq nikilah namanya mustakmal. Ndeq kanggo de kadu si kedua aiq sini. Nah, itu ndak bolehnya. Laguq misal di atas taoqne, de ngaju pancoran, ndeq naraq masalah. Karena air tidak akan terpercik. Nah, air dua kulah akan bermasalah lamun araq terpercik karena basuhan wajib. Nah, hati-hati. Nah, separuh ala leq sopoq bale, leq sopoq taoq ada bak WC. Bak WC. Orang buang air kan? Ne bak aiq, toloqne litik. Araq sekediq aiqne. Kodeq bakne. Terus bebesoq ngene kan? Nah, ini hawa bahaya ini. Kemungkinan mustakmal air ini sangat besar. Siaran tu bebesoq kan? Nah, oke, mengalir lekan keran, laguq ndeq ngalir jok kite. Ini yang bahaya. Keran doang ngalir laguq ndeq. Iya, ini bahayanya ini, ya si lueq ini. Ite ngalir laguq ite ndeq. Contoh, dengan mandi wajib, bak bedang leq julune, keran lekan ite. Iya kan ngalir, au ite ngalir, laguq nepo. Ini leq bawaq masalah. Nah, paling bagus dendeq toloq bak langsung ne, aman dunia. No, iya carante. Nih, oh kan ngalir, nggih ngalir, lekan sini ngalir jok ite. Laguq ite ndeq ngalir, buiq side keneq doang. Nah, side kadu no ndeq ngalir. Nah, ini jaga dia. Kembe gen mandi wajib dedong ndeq sah. Paling bagus ngumbe. Pindah bak, langsung pancoran. Sret, kan selesai. Ndak ada masalah. Nah. Ah, wah liwat, ndeq araq hukum dengan wah liwat. Alhamdulillah wah liwat tedoa. Au, ndeq tetaoq tedoang wah liwat nengka dendeq ngeno. Ni biasa cara maaf, tiang wah tiang tinggal di daerah Teran di Sembawa. Iya carane. Ni pederet bak nini. Ni taoq bongne. Ih, andi bebue so kena ini. Mustakmal selepuqne sini. Ke innalillah nengka ku taoq. Alhamdulillah nengka taoq de dendeq gaweq mampu. Selesai so ya. Nah, ngeno kan? Iya, paling aman pinggirkan bak, pancoran seret aman. Maka paling aman muliq balente atasan taoq bak sini. Iya, lamun bak no kode. Ya, lamun bak no kode. Laguq lamun no beleq semeter lawan semeter jaq donde lebih ngumbe. Tama beleq dalam bak sino. Lamun semeter lawan semeter jaq, laguq nepul aiqne kan. Laguq ndaq bakne doang semeter aiq kodeq, pade doang so kenene. Pire ukuran bakne? Semeter lawan semeter. Laguq aiqne sepertelu. Pade so kenene. Nah, lamun aiq beleq jaq telaga, misal telaga niki kah. Kancan Deli 10 mandi wajib ne ngumbe. Nah, lamun ne beleq aiq bakne leq dalam bale senina semamaq tame wah. Ya, kata becatnya sembahyang Jumat jamaah leq masjid ini, tame kanca due kan. Saling pandiq bagus enak. Ya, kanggo doang, gitu, nggih. Nah, jarine, kalau air yang kurang dari dua kulah, permasalahannya adalah ketika aiq siq tekadu terpercik jok niki, aiq niki jari mustakmal. Itu yang harus dijaga, nggih. Nah, itulah kaitan dengan air yang sedikit. Nah, sedangkan air yang lebih dari dua kulah, ndak apa-apa. Kalau kaitan dengan mustakmalnya. Kecuali nanti dia ada masalah lain, berubah warna, rupa, rasa lain kondisinya. Nggih. Nah, itulah air yang sedikit. Masih ada? 8 menit lagi jam 5. Ah, sila. Bau tie tebogean, julu ampoq temandi junub. Bogean ngumbe kene. Lalo ngawis. Oh, ndeq teman mandi. Oh. Nah, toco. Ya, aru ketoan dene malu-malu. Wah, ne begawean julu. Gaweq pertame khusus. Si pertame leq bangkat kodeq taoqn begawean, ngeno. Si kedue lalo ngawis. Kanggo ki, kanggo. Ao, ngene kenene. Dendeq man gelidung lamun ndeqman mandi, sengaq ngumbe masih kotor awakne, masih lemah ye, sang bareh seleq angkune ngeno ngene, ngeno ngene kan. Mati ye biang kunte, ndeq wah mandi. Nah, ini yang dijaga. Si kedue, ite kan masih kotor. Setan ino becat tame. Jin-jin ino becat tame. Ngeno. Si ketelu bareh sang salaq angkunde. Ngene-ngene deh, ada cara laeq. Kuku ngene-ngene, ngene kan. Separuh ndeq diinget kene kuku deh. Nah, kan wajib dibasah kuku ini. Laguq so, ilang deh beru si awis. Kembilan di depeta nengke. Kan bahaya ino. Jemaq ie si paling ambu, paling bau di akhirat besok. Anggota badan yang terputus sedang mengandung hadas besar, mun ndeq temandiang ye, nah, bahaya ye. Nah, inilah yang kita jaga. Makanya paling bagus selesai begoyan leq bangkat kodeq sino, langsung nyebur. Ampoq lalo jok bangkat siq luas. Selesai ye. Paling bagus sino tetune. Side ibu-ibu endah, ndeq begoreng julu. Cer, kena goreng. Mandi julu. No. Kena ini untung de beketoan sino. Ya, ini sopoq peketoanan untuk selapuq te. Untuk selapuq te. Ini kalau lalo jok bangkat julu bae ke mandi. Ini. Ya. Nah, kaitannya niki leq mandi junub niki. Julu ye belanger, ampoq ne mandi junub, urut bulune sebelum mandi ngumbe hukum? Urut bulune lamun araq bait so ye. Nah, ndeq araq masalah. Kan wah, ya junub, belanger dengan indah dengan ngeno. Lamun dah belanger tandene wah ino. Nah, ngeno. Belanger ye. Urut bulune, lamun nang gitaq ye bait so ye. Pandiq ya, ndaraq masalah. Laguq masalah, lamun ndeq negitaq ya, inilah masalah. Nah, paling bagus belanger julu ampoq mulai. Bareh langsung mandi. Laguq ndaraq ngeno ndi? Araq ngeno? Nah, jari nang ngene, setelah dia mengandung hadas besar, terus belanger, hati-hati. Ndaq bae sampai urut buluna. Lamun penggitan urut, bait soya. Atau nyisir sekediq, lamun araq ikut mandikan. Nah, ini masalah bagi ibu-ibu. Men side kan? Men. Ndeq tao ndeq nyisir kan? Nyisir laguq jagaq ya. Kompolan, jemaq pas side mandi, ikut mandikan. Laguq separo dengan nine tuluq leq no, genepo no. Di kamar mandi tuluq itu. Ya. Begang jauq ya. Ke, sai salaq ini? Salaq side apa salaq begang? Lalu begang masalah wah. Beda kun tedoang tao bae pe tebegang. Nah, paling bagus taruh di tempat khusus, jemaq pas side mandi wajib, mandikan bersama. Karena besok di akhirat yang paling bau adalah satu anggota yang belum dimandikan karena junubnya atau karena mengandung hadas besar, jamaah sekalian. Ini kita berhati-hati. Laguq muah teberhati-hati, bait te doang si begang, jaq salaq begang te doang beh. Sah ke mandi te, sah semandi de, ndaraq masalah karena infisal, wah terputus dengan ite. Laguq salaq te, ie ndeq temilu mandiang. Nah, ini bahaya ini. Jemaq leq akhirat, apa paling abu ini? Fuh, kan wah ku mandi laeq. Ternyata nih, bulu de ini de wah perhatian ya. Nah, inilah harus wanita itu berhati-hati. Ite dengan mama endah nih, hati-hati. Sang maukat si beruq peketoanan sino, jeraq begoyan, apa lalu begoyan mampu. Jarine bareh, ada jaq bedoe semet misalnya. Nah, ini bahaya belum di mana. Yo, ndeq keman mandi wajib, tamaq leq kantong dah, semet sini. Bareh pas de mandi, jauq mandi. Nah, itu. Mun ndeq de pandi nyalaq wah ide jemaah. Nah, ada yang sangat berbau nanti di akhirat. Nah, itu tentang junub, tentang anggota badan yang harus dibasahkan. Nggih. Araq mampu. Nah, mun tengakan ndeqman mandi kanggo atau ndeq? Ngakan bae mbe duwe. Ndeq ngombe-ngombe. Iya, neka biasa ngene, lamun dengan sese begoyan sino ya lapar. Tetu atau ndeq? No, tetu. Tetu ke? Lapar ndi? No. Pokoknya sese begoyan jaq pertama ngantok terus lapar. Mula iya penyakitnya. Perhatian semama de bareh. Mun jerah, ngantok ku ngene do, ya wah. No. Ya, biasa itu. Kenapa? Karena kondisi badan lemah. Semua sari-sari yang badan sudah keluar, ya pun lemah awak. Makanya disuruh orang mandi. Anteq ne segar mampu. Mandi mulai mampu kanggo. No, atau ini. Le, beruq jeraq te laguq mele temampu. Biang kunte, ndeq mandi julu. Besok-besok julu, bersiang sekediq. No, mulai mampu. Kanggo ino. Sampun temandi repot lalu kan? Repot lalu. Laguq lamun dengan nine ino, ndeqn kanggo nolak. Beruq jeraq ne mandi, le, pecat ketiq mampu, ndeqn araq tadah ini. Harus layani. Mun telelah ngombe ngene, adeng-adengan. Adeng-adengan. Ndeq tekanggo muni ndeq. Tuh, karena tanda wanita soleha adalah kalau diajak sama suami, diperintahkan suami harus nurut. Bedosa side. Bedosa. Iya kan? Iza amartaha ata'atka, kata hadis. Mun tesuruh ia harus taat. No. Seandainya ndeqman guruk, ini masih anduk leq otakne ini. Beruq ngeneq-ngeneq ia, pecat, pecat mapuk ini. Harus. Nggih, siap ngente doang. Tuh. Lah, ndeq naraq tadah aku ini. Bedosa itu. Nah. Au. Santai, santai, nangke jaq ini. Ngumbe mun dengan memet tetejak, ye ndeq mele. Rugi ye, rugi. Laguq ndeq bedosa, cuman rugi ye. Ndeq bedosa aja. Ndeq. Cuma rugi. No. Mbe rugine? Bareh urung jari kupi. Urung jari kupi no. Urung. Ndaq bae bahaya ino, adeng-adengang bae. Urung kupi no jari. Mule ne becat. Apa kan pinang ite, he? Ndaq bae peta wah. Nyalaq ini. Tetune basen dengan toaq, tetu. Lamun ririq tepayu. Lamun wah araq ngene subsidi, subsidi. Kelemaq-lemaq, ndeqman ngasaq kupi wah araq. Ya Allah, luar biasa dengan ini, ndeq. Beleq pahalande. Laguq lamun wah betejaq ndeq mele, ndeq harap kupi bareh nyalaq. Ya rugi ndeq nu. Laguq bedane, ndeqne bedosa. Mun dengan nine jaq bedosa, mun dengan mamaq rugi. Tuh. Apa rugine? Ndeq mauq ngupi. Apalagi gen araq pisang goreng, ndaq bae harap. Itu cocok, bahasane cocok. Sebuqne ye. No. Au, ye lemah lo kedok niki nggih, au. Tedoa, sabar. Sabar nih. No, pengaji toaq ini. Side dara tedoq bae. Apa kendak beketuan endah side dara. Apa je kena lo kedok tedoq bae. Ini pikirang ye inu. Nah, inilah jemaah sekalian, ini bejoraq ruante. Lagu ini membuat manusia tenang. Membuat amal ibadah jadi bagus. Tuh. Tetu bejoraq ruante niki lagu amal ibadah jadi bagus. Nah, makanya dengan mama ngerti leq dengan nine. Menet yang bersire-sire deket tetindoq, ngerti no. Sang di semal beteja. Baru cekap dengan nine, oh, salah nih. Nomor siang lagu ajak nih no. Ngerti nih dengan mama deh ngerti. Ngerti. Tuh, lagu dengan nine aja becat ngerti ya. Nih sekediq kena, tahu, tahu ku. Nah, hebat. Mula minger dengan nine, mula minger. Cuman dengan nine malu no beleqan siq ite. Mun ndeq ne malu dengan nine aja bahaya ite. Dia bau te istirahat. Wih, lah, luar biasa. Tapi itulah Allah menjadikan seperti itu. Dengan nine malune beleqan siq. Timaq ne milen, ndeq pun. Nah, biasa inu gayane. Oh, ni, wah. Lagu ndaq ke dengar ongkatne inu. No. Nah, sehingga leq dalam hadis, apa bahasa Nabi? "Wa fi bud'i ahadikum sadaqah." Dorong-dorongan. De, apa, dorong senine ade, de tarik kerengne, bejoraq sekediq, saling dorong, ibadah sedekah sino. Ke, memilih bersedekah, ya wah inu. Jadi bejoraq senine semamaq leq balene sedekah inu. Ndaq ke tedoq-tedoq. Oh, doang. Mun ndeq ne goret endi. Kali-kali side begoret. Itu namanya pahala besar. Wa fi bud'i ahadikum sadaqah. Bercanda, ya saling apa bahasa tadi? Ya bejoraq-joraq wah, anu timaq tetoaq. Ya, aran jaq umur bisa tua. Lagu si kodeq sino sehat kanyang. Juluan ie ngasah siq ite. Mbe juluan ie ngasah siq ite? No, juluan si kedok no ngasah ngene barang ite. Allahu Akbar. Nah, kita kembali jemaah sekalian. Nggih. Jarine leq bab junub niki, leq bab hadas besar, paling bagus segera kita membersihkan diri supaya kita tidak mengandung hadas besar, dan yang kedua, cepat bugar badan kita untuk berbuat aktivitas selanjutnya. Apa mau ke sawah, mau ke kebon, mau ke pasar dan sebagainya, sehingga badan kita menjadi sehat dan kuat, para jemaah sekalian. Sampun? Oh, jam 5 niki, Kang. Sejam wah ite niki, nggih. Tetune. Sejam niki. Oh, cocok. Bau lalo ngawis. Alhamdulillah. Nggih. Papuq tiang niki bau lalo ngawis sekediq. Nah, tetu nah. Antiq tengaji mauq sekediq, no temauq sekediq. Timaq semendaq-mendaq laguq tebedait jari wah. Nggih. Araq de paham sekediq, tebejorak-jorak de ite. Laguq paham ite sekediq, iye wah ilmu te sino, nggih. Mudah-mudahan araq manfaat ite selapuq, nggih. Mudahan teselamat dunia akhirat. Mudahan temauq rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ingat jemaah sekalian, tingkatkan amal ibadah te. Ingat niki. Ya, pesan agama, berusaha ite ningkatang amal ibadah te bilang jelo. Tingkatang ngaji, tingkatang amal ibadah, tingkatang mun araq batur mate, silaq tingkatkan amal ibadah. Lalo layatan, lalo nguburan, ikut solat, ini tingkatan amal ibadah. Nah, terutama yang menjadi barisan Hizbullah, tingkatkan amal ibadah. Beleq lalo pahalan te nggih. Sekedar terlalu jauh dengan mati kan, tedatang solat, terus tejok kubur, ya Allah, pahalane beleq lalo. Satu solat apa? Solat jenazah, pahalane masya Allah. Mangkun Gunung Uhud, coba. Gunung Rinjani kah ente julu beleq pahalane. Nah, silaq ante ndaq tabot-tabot nggih, mun araq keluarga ente mate leq kubur, araq keluarga Hizbullah mate layatan, dendeq tabot-tabot nggih. Ante ngumbe tenabung-nabung pahala akhirat. Sampai sanak ikut kita solat jenazah atau leq gubuk te niki araq batur mate, silaq tebareng-bareng. Ante ngumbe tingkatang amal ibadah. Kemudian kita ikut ke kuburan untuk menambah amal ibadah. Dapat pahala satu gunung lagi. Jadi mun dengan mau solat jenazah, ikut ngantar ke kubur, mendapat dua gunung pahala. Nggih, mudah-mudahan amal ibadah kita tingkatkan, mudah-mudahan tertarik untuk ibadah, dan mudah-mudahan tetap istiqomah untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan teredaq ite selapuq selamat dunia akhirat. Begitu juga anak jarin te selapuq. Kita tutup pengajian kita dengan baca doa pusaka. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا بفقهنا وفقه علينا وقرابة لنا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفق ترضى قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا. واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، لواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، وادر رجالها على السنن، وانشر عنهم بالعشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، واحفظنها دائما من الفتن، وادر رجالها على السنن، وانشر عنهم بالعشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشر لواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، وادر رجالها على السنن، وانشر عنهم بالعشايا والبكر. وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. أمررت كفا سبحت على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا سبحت فيها الحصى وتلجيش بماء أمين على معاشي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا سبحت فيها الحصى بماء أمين على معاشي ومعادي. عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين. اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، تفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا حسنا معصوما. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بك أن نصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة المرأة بروحهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت، هذا دعاؤنا يا الله كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sekian dan demikianlah, والله الموفيق والهادي إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Untuk para jemaah semama, silaq pada bareng-bareng leq Al-Mukarram, Papa Tuan Guru, tipaq musala, perhelatan atau leq gubuk-gubuk. Dan bareng-bareng pada ngurusan. Jadi, semoga semama selaku baru kepada duluan. Nah, jadi sini pada Honda, baru dah mobil kami. Ada kepada